Donc on va terminer l'exercice là parce que je trouve ahmiyat la boule, c'est-à-dire l'utilisation des structures répétitives. Donc je trouve ahmiyat استعمال لي بوكل. دونك هذا تمرين بسيط مبسط. قلنا بغينا نكتبوا ان الالغوريثم كي افيش لي نوم دو 1 ا 100. تري بيان كتبنا الالغوريثم تاعنا العادي. القادم اللي غادي نكتبوا 100 سطر باستخدام لاستركسيون دو سورتي اللي هي اكرير ونكتبوا ال1 وال2 وال3 حتى ال100. دونك لا باش نبسطوا كتابه الالغوريثم بسطناها باستعمال لا بوكل. دونك غادي نخدموا بلا بوكل طونك. دونك لا بارتي الاولى هذه نفسها تاع الالغوريثم غير هنا غادي نغيروا اوليو باش نكتبوا 100 خطره اكري نكتبوها غير خطره واحده اللي غادي تبدل غير هنايا العامل. دونك غادي ندير ونكتبوا الشرط. دونك طونك اي اف ايغال 100 باسكو غادي نكتبوا من واحد 100. دونك مادام هذا الاي تاعي يكون اصغر او يساوي 100 كاسكو جو فا اكرير اي نكتب الاي دونك يبدا من ال1 حتى ل100 باسكو درنا اصغر او يساوي ونديروا هنا لانكريمونطاسيون اي ايغال اي بلس ان زدو واحد. Très bien. On a adressé le début ou fin de la tonque parce qu'on a deux instructions. On a écrire, on a dit déjà, on a dit très bien. Là, ce n'est pas une égalité, on l'a dit. Vous voyez, c'est égal, faux. C'est une affectation. J'ai bien maintenant le symbole taille, c'est une affectation. Je vais faire le ralat, contrôle C. Fait condition, comme dit égal, parce que ça reste une affectation. Donc, on va dire une affectation. On a dit ça, c'est égal, faux. C'est une affectation. Donc très bien, I, on affectionne I plus 1, c'est l'incrémentation. L'aide du début ou la fin, parce qu'on a dit deux instructions, on a dit écrire ou l'incrémentation, parce qu'on a dit plus gros incrémentation, quand on a moins gros décrémentation. On a dit plus parce qu'on a dit 1 tel 100, donc 1, 2, 3, donc on a dit 1. On a dit que c'est le prix de l'awalie, parce qu'on a dit que c'est le prix de مي مدها احنا نمدوها لكن ما مديتهاش قلتها لكم غادي يعطيها لكم البروسيسور يعطيها يسموها القيمه بار ديفو دونك غادي يعطينا زيرو وحنا غادي نبداو من الان غادي نشوفوها في ليكزيكسيون تاع الالغوريثم. دونك انا ثاني ناسي حاجه نجي هنا نورمالمون وندير القيمه الاوليه تاع الاي. دونك عندي هنايا اي نورمالمون نديرها هنايا يكون عندنا اي افكتو له 1 قيمة الأولية تاعه و بوان فيركول نفس الشيء بالنسبة للبروغرام. تري بيان نكلو هاد ليسباس نكلو هنا هاد ليسباس. تري بيان دونك تلاحظو كان لابد نعطي القيمة الأولية غادي تنسوها في البروغرام باسكو كون ما درتهاش مانيش خاطئة. Voilà, normalement c'est minuscule parce que vous voyez, l'idée c'est de dire les majuscules. Là c'est minuscule. Qui se met à minuscule, quand même minuscule. Hein? Bien. Donc, là très bien. Donc, on dit là, la première éolienne est égale à 1. Oui, vous voyez l'incrémentation. On dit là, là normalement on va dire HG, parce qu'on a quasiment écrit 1. Elle dit qu'il y a un RF tank. Très bien. Là c'est pas la peine qu'on dit là. Parce que l'I c'est le contour de la boucle. On a la dette à la boucle. دونك هنايا باسكو هذا ديريكتومون اكري ان باسكو كي خدمنا بلا بوكل لابد ندير القيمه الاوليه ايكالا ان كوا ما نديرهاش مانيش خاطئه. واش البروسيسور غادي يمد لي اون فالور بار ديفو يبدا لي بالزيرو باسكو عندي اونتي يبدا لي بالزيرو. دونك غادي افيشي لي من الزيرو حتى ل 100 وهما في التمرين يقول لك من الان حتى ل 100 دونك خاطئ. هنا لابد نزيد هاد الانستركسيون يسموها القيمه الاوليه تاع اي انيسيزاسيون ايكالا ان. تلاحظوا بلي تجي قدام لا بوكل ما غاديش نكررها نديروها غير مره. هنا ملي غادي نكرروا العمليه تاع لانكريمونطاسيون نزيدوا الان الاي باسكو باش نوصلوا حتى ل 100 اوكي عندنا اف ايغال 100. تري بيان دونك هذا هو الالغوريثم. شفتوا هنايا ساتيغ ايفيتينا باش نكتبوا 100 سطر كتبنا هنايا غير سطر واحد اللي هو اكخير وشنو العامل تبدل هنا سيت ان باراميتر عامل اللي هو الاي اللي تدخل في الكونتور دو لا بوك. تري بيان دونك انا نكتب لكم هنا الالغوريثم البروغرام تاعه ها هو هنايا غير باش تشوفوا درنا الترجمه الحرفيه تاع هذا خدمنا بالوايل ها هو السيتاكس تاعها وايل لا كونديسيون اي انفير ايكال 100 درنا هنايا لا كواد اللي هي ديبي دو لا دو تونك فان دو تونك وكملنا. دونك غادي نشوفوا ليكزيكسيون باش نديروا بعض التجارب ان شاء الله نعاودوا نديروا التيبي. ديجا كتبت لكم هذا البروغرام باش ما نضيعش الوقت في لا فيديو شوفوا ليكزيكسيون تاعه. دونك جو لونس لو ديف سي بلس بلس Non, ça prend du temps parce que j'ai plusieurs applications qui sont lancées en même temps donc ça charge la RAM taille. Bien, donc je suis le file donc dire open chez new dire open parce qu'elle est déjà quête bête j'étais à l'exécution directement.
Donc, il y a le répertoire TPMI, je vais faire mes exercices ou bien mes programmes TPMI. Je vais mettre normalement un tank. Très bien. Très bien. كتبت لو بروغرام تاعي عندي هذه لا ليبراري اس تي دي اي او اللي كنا باش سمعنا نكتبوا الاكرير سير البرينت والسكانف لي انستركسيون دونتري سورتي درت لو مين تاعي انت اي اي ايغال ا 0 دونك اي اف ايغال ا 100 برينت اي و اي بلس بلس لانكريمونتاسيون ولا نجمو نديرو اي بلس بلس نجم ندير اي ايغال ا اي بلس 1 سي كيف كيف اي لو روتور دونك جو في كومبيلي ديجا لي سوفغارتي سي لو سميت تانك بوان سي اي ميتنون جو في ندير ان ران. Il est en train d'exécuter, ça prend du temps parce que j'ai beaucoup d'applications qui sont lancées. Donc, vous voyez, il m'a affiché galé nombre de 0 à 100. Je n'ai pas de libre 0, alors que l'exercice, je vous l'ai dit 1. Allez, il est égal à 0, on a dit I égal à 1. Très bien. On a dit que je vais l'exécution, je vais faire un peu de temps, rejoins le satar Alger 8, on va dire N. Je vais le satar, tout le monde affiché, c'est le print. D'accord. Donc, puisque je regarde sur le programme, je dois recompiler. De la compilation, très bien, dit 0 erreur syntaxique, 0 sémantique. Je fais mon exécution de 1 à 100. Affiché l'égal à la liste. Donc, on affiche de 1, 2, 3, 4, 5, c'est un affichage. De 1 jusqu'à la dernière valeur liée à 100. Il faut se le 100 comme je me la boucle très bien parce que là qui a outre i égale à i plus 1 je vais la 101 j'ai une idée 101 101 est-ce que 101 est inférieur égal à 100 est-ce que 101 asar ou c'est 100 là غير محققه faux et donc il خرج لقينا نهايه البروغرام كملنا البروغرام تاعنا voyez l'importance bien j'ai هنا supposons هنا ما غاديش ندير ما نكتبش i égal à 1 ما نديرش initialisation est-ce que je voudrais donner erreur ou là ندير la compilation. Mais des erreurs très bien, 0 erreur, 0 warning. Eh bien, j'ai dit l'exécution, je vais vous faire. Qui dit l'exécution? Là, je vais vous dire. Comme elle est telle, ça. Ça va vous dire l'adad. Je vais vous dire le 0. Donc, il y a madame 0, mais j'ai dit le 0. Alors que l'exercice, je vais vous afficher le 100. C'est le 0, mais j'ai dit. Je ne sais pas. Mais je vais vous dire le 100. J'ai dit le 100. Le processeur, il dit l'initialisation par défaut. Il y a des qiyam l'awaliya par défaut. Oui, il y a. Donc, il y a qui met le 1. Il y a le parce que c'est le prix de 0. Pour l'exercice, il faut afficher les nombres de 1 à 100. Tu as affiché les 0 à 100. Donc, regarde le mot de la tamarine. Elle est parce que tu as fait le prix de la première. Donc, on a un conseil à les programmeurs. Un bon programmeur, c'est-à-dire une personne qui est mêlée dans la programmation. Il faut dire que tu as fait le prix de la variable. Tu as fait le prix de la processeur qui met des valeurs. Parce que des fois, le processeur qui met des valeurs qui vont erroner le programme. يخرجونا في الخطا يعطونا الاخطاء دونك هنا علاه عطانا قيمه زيرو هذه قيمه مدها لنا لو بروسيسور ها باسكو ما عطاناش القيمه الاوليه تاع الاي قلنا اي اصغر يساوي الصفر عطى قيمه صفر هنا بيسكو ليكزيرس يقول لي من القيمه واحد ابا ندير اي ايغال ا ان اوكي تري بيان جو ريكومبيل تري بيان اي جيكزيكوت très bien, on a bdali bel 1, on va voir bdali bel 1. Très bien, bdali bel 1. Bdali bel 1 parce que là, dat le qima l'awliya. Donc fra le temps que ouladi, le qima l'awliya hadi mouhima, kayen jous wala mouhimin. Le qima l'awliya ou l'incrémentation parce que dès que on dit l'incrémentation, il faut dire le bouclage. Supposons que dans l'incrémentation, pas d'ingla. Donc on dit la compilation. On dit 0, on va dire l'exécution. لاحظوا هنا ماش جاي يحبس شوف هي افيشي لي غير ال ان باسكو جي با انكريمونتي العدد الاي راه غير في ال ان الاي هنا راه قاعد غير في ال ان تلاحظوا هنا الاي راه غير في القيمه الاوليه تاع ان باسكو ما لقاش اي ايغال اي بلس ان اي ما تغيرش هنا سي بوكراج لاحظوا باغي جاي يحبس لي هنا غادي يقعد غير اكزيكوتي علاه باسكو الشرط راه دائما محقق ان دائما اصغر او يساوي 100 توجور اصغر من 100 واحد دائما اصغر من 100 دونك هاي يقعد توجور شاد دائما محقق يقعد غير يدير ليكزيكسيون هذه يسموه لو بوكلاج هذا البوكلاج هو وحده من لي ديفو تاع لي بوكل تسمى الطالب كيخدم بلي بوكل اللي كيعطي اهميه للقيم الاوليه ويعطي اهميه للانكريمونتاسيون ديكريمونتاسيون انه اللي قلاه يزيد في العدد تاع لو كونتور وبيا ينقص على حساب التمرين تاع احنا هنا ممكن نديرو اما نديرو عمليه تناقصيه بنفس النتائج واش نديرو نعرفوش من الصح حتى الان نجمو نقلبو العدد هنا شوف هذه التكرار ما بغاتش غير يحبس
C'est le bouclage. Parce que c'est là, I égale à I++.